Yog muab tub ncig ntuj los nrau nrog đèn fab phaj na. Đèn fab phaj los kiag li no na. Saib na, saib tus twg yuav nqa tus twg na. Saib tub ncig ntuj yuav nqa đèn fab phaj los đèn fab phaj yuav nqa tub ncig ntuj. Saib kiag, cav kiag tub ncig ntuj los tom ob no. Ua yog tub ncig ntuj nrau nqe kiag đèn fab phaj ib kub. Rub kiag đèn fab phaj thiab tub ncig ntuj los dua li no los. Ua yog, đèn fab phaj ua nqe kiag tub ncig ntuj ib kub thiab na. Ua yog, nqe kiag tub ncig ntuj ib kub lawm. Ua, đèn fab phaj no txawj tiag tiag. Cav kiag tub ncig ntuj los li no dua thiab tub ncig ntuj puas nrau. Ces tub ncig ntuj tsis nrau, chob tub ncig ntuj ib kub os. Đèn fab phaj muaj yeej kiag na. Đèn fab phaj pham mws thiab tub ncig ntuj pham mws xwb na. No muab kub nyuj rau peb saib thiab, tus no yog phooj ywg Koom Vaj nyob rau hauv zos Pham Mws no tus na. Yuav muab coj los nrau nrog phooj ywg Paj Ntxawg Xyooj nyob rau hauv zos Nas Loob tus na. Tus nram no tuaj thawj kiag tus ntag no, ib tug kub nthuav ib tug kub ti. Saib saib yuav nrau li cas na, kub no nrau me ntsis nqis zaub thiab na. Cab los kiag li no, txiv phooj ywg na. Saib saib yuav nrau li cas na. Haib tiag tiag lauj. Ua yog tsuas kiv tes. Ua yog tsuas kiv tes. Ua yog. Nom kiag xwb no kub tes. Neeg tub nug lauj. Ua yog. Ua yog. Ua yog, ib me npaj npaj xwb no. Tsis muaj qhov twg tsis tiag li. Phooj ywg Paj Ntxawg Xyooj nyob rau Nas Loob tus muaj cov yeej kiag li no na. Muab kub nyuj loj no rau peb saib thiab, tus no phooj ywg Nyas Veej tus nyob rau Pham Mws thiab. Phooj ywg Lab Vaj tus nyob rau Pham Mws na, kub nyuj no tus tom no tus nej puas pom nrau yeej txawj sawv tus tom no. Ob tug no ib tug txiv no, tus txiv no sab tim ub lawm. Ib tug Hmoob Vwj tus, ib tug Hmoob Vaj tus. Chim tas zog ob tug no. Ub, zoo yam. Ntsaum kiag no, tshais kiag ib teg me na, lab tus kiag ib teg me. Koj teg koj xwb. Siv zog tas zog lawm, phooj ywg Laj Vaj tus no. Raug kiag phooj ywg Paj tus ib kub thiab no. Nkaus siv zog tiag tiag. Koj teg kuv, kuv teg koj xwb ntag. Qhov ces dub nciab nciab, tab sis mas kuv tsis tau xwb na. Laj Vaj tus nrau tus nrad ib kub tob kawg kiag na. Tus no ib kub, ib leeg ib kub na. Luag kiag tom no. Ua kiag, yawg. Nplawm muaj ceem kawg lawm. Ua yus, tab sis lawm zog tsis haj, tej zaum los tsis yog tsis haj xwb. Phooj ywg Nyas tus tau zog tsis haj ces tau muaj qhov xav tawm no. Phooj ywg Laj Vaj tus muaj yeeb kiag no lawm.